Biyag ti tao. Mga sawa mo kanon ni Gorio akasinsin mo, James, anak kaw. Kunak man no agbaken da jay nga insan minana. Mga sawa mo kanon. Asino ti asawahan na ngay. Katrabahuan na kano ija Manila. Aya, lumakayan na baro. Ng mga sawa pa ilaan. Kaisumat siguro ti tiyempo na apanangasawa. Nala daw siguro ti tiyempo na. Oh, naimbag ano makaputot pa ida jay lumakayan na baro. Mabalin pa ay. Sambutan da. Oh, awan lat amukon. Ang asino nga tamot ti asawahan na? Ha? Agraraman mo day jay ang mga sawa. Apay akas la nasakit tinakam mo ang mga sawan di kasinsin mo. Imbis amaragsakan ka kumata makaasawan. Ay ko ha, saan mo ha? Ang biglaan mo't gamin, ti pa nangasawa na. Hindi pa ilakad nga ron nangasawa, iti ka umingan na. Sinayang na ti panawan. Manong Gulyo, nagamit kayo magkaya man. Insan. Ayun, ni Roda, nobyak. Hello, James. Kumusta? Nasayab na tipag. Ipag ko na. Padamag ko ang kalaysa kayo iti mabiit. Insan. So, nagawin kami, ta sikasun mi ti panagkasarme. Dito yun ti pagkasaran mi. Ta adayo ti lugar da Roda. Ay ko naman ang. Nasayat mo't ta nakalagip ka mo't lamang asawa. Wan mo ta insan. Tadyak kaya taglaklakay abaro. Nariga tagmaymaysa. Haw, awan lat amukon dalay. Anyat liblib-yam lakay. Dahil kasinsin ko last trip lang arudin ti panangasawa na. Bumakit pa lang di asawahan na. Katawanan na kanumat. 40 dadwa. Isumot. Bumakit mo't ti kas tatawan kay. Di pala job ubing mo't ti nasawa na. Apay aya apa kasi kuramday ta. Isungarod mati kayat na. Kasano da nga makaisambot iti anak no kasta. Awan useless ti panangasawa no kasta lang. Napintas to pa di asawaan na nga oray bumakitan na balasang. Uray pintas namin pintas. Di mo't makaanak. Di useless. Kat, amom nga rod aya. Paliiwam no ngay may sambot dati may sa uno duwa nga anak. Awan lat amukon. Awan na dyan kasinsing ko. Saan nagpampanunot? Umadan inti pa nagpas ngay mo dalay. Dakala inti tiyan mo. Wan nga rod nanang. Marigatan akpayan nga umangas no daduma. Gapot kinadakkel ti tiyan ko. Kan marigatan akamag na. Ala, sana bale. Taypas ngay bunton ti apokok balasang ko. At danton anak yo ni James nga anak ko. Masikog mo't gam dyan asawa man niya insan, James. Ay, wan, manong guryaw. Umuna baby mi dahil kas asawa mi mo lang amin, hindi na panatawagin. Iso nga, italangag sikog ni bakit. Ay kat mayata insan. At danton anak yaw. Una. Noda kami, mangrugi kami pala amang bugal iti pamilya mi. Barang makaisambot kami, iti oray may sawan no duan nga anak. Awan lat amukon manaw. Bumakitin di asawa. Awan ay, sana makanak day jayain. Di ka madanagan. Tanusingin di pas ngayon di bakit ka. Ang punom di may isa. Anya? Goryo lakay. Nukas pangarigan ta di ka maipaayan iti anak. Agbaaw ka di ti panagayat mo kanya. Sumapol ka kandi iti sabali ang babae ang makaipaay iti anak ken ka. Saan man atilay bagbagam bakit? Dinto agbaw ti panagayat ko ken ka. Nauray di ta madaan iti anak. No saan ta maparaburan iti anak? Aklunan ta. Anya nga rod ngay. Ay, sapay ko mga rod at makaanak akpay Goryo. Huwag nga rod ba kay? Kat noon na talaga, ay kay aklunan ta na. Saan ko mga umdas dayta, apanggapuan ti saan ta pagkinaawatan? Anay ko, nagsakit una yan ti tiyan ko, James. Ipanda ko ni Diyos hospital. Uwan, bakit? Agturong ka no dito ti pangiluganan miking ka. Basit lang nga ano sa bakit? Ay,
Maulawak. Agsip nga ti pa nagkita, James. Ay, sus, patib ka rin ti pakinagan mo dali. Pangasim, kabalam tayo ta, ha? James. Ala, mabit lang. Mga alak, iti pang paypay ko kung ka. James, anak ko. Ay, nangangabit sa matanda iti agina. Sapsapulan na ka ti doktor itay. Nakasaritak ti Doktor Nanang. Ang ngangabit ni Dali. Isma pinagpili da no sino ka no ti Salbarda. No ni Dali, wano ti anak may. Kahit, anya timbagam. Ti anak ko ti pinili. Anya. Ay na, kaasimot to'y apok. Nasapa na ulila iti ina. Uwan nga ron Nanang. Agam awan maramidan tayo. Talaga siguro nga ijayan ti pagpatinggan ti biyag ti asawak. Kaya tagyam anak. Taimpayan nak pa iti anak. Sabay api musay. Hala, napigsaak pa'y mo't anak ko. Matulungan ka ang mga wawir iti apokok. Makipagladingit akiti na pagting tasawam, James. Agyam anak manong kuryo. Ay, nasapa unay ana ulila ti anak mo iti ina. Uwan manong. Agam saan na pala Tadyak baybayan ti anak ko. Napatagunay ti anak ko kanyak. Iswa pinili nga iso ti maispal. Minsan, Anak ngamin ti kapat ka na kanyak manong kuryo. No para kanyak. Napatpatag nga dayo ti anak ngam ti asawa. Iso nga ureawan asawak. Basta ada anak ko. Jane, anak. Nakagraduar ka niti sekundarya. Ag-enroll ka to niti kolehyo. Wen tatang, Anya ti kurso nga alaan to nga anak ko. kayat ko ti agbalin a nurse tatang. Wala, ikarigatan ka pagadalan. Basta matunoy mo ti arapak mo. Wen tatang, kat agyaman nak no pagadalan dak. Una, tadyak kaya't ngagbanag kanto ang nakakaasi anak ko. Ipatpatag ka unay. James, sa ating ko, napayagan ang nabalo ka. Balasitang ang anak mo. Apay, awan ka din plano mga asawa. Mga asawa ka pa'y. Tapno, anda katulong kami tibiyag. Tsaka sa pulang ti asawa manong. Ada mo ti anak ko akabinadang ko itibiyag. Iso lang ti kapatgan itibiyag ko. Ngam kasapulang mo ti kaduan saan. Saan itag nanayon kat adda itiputir mo ni Jane nga anak mo? Kanayon ko nga ibagay ti anak ko. Adi nakto pampanawan. Kat nagkarimot adi nanto aramidin ti kasta. Kat may sa an mong ti asawa. Nung di na ka may paayan iti anak. Ha? Saan kit din insan? Asinuntong iti mga iwan kan ka no lumakay ka. No awan anak mo. Iso ada kayo kit di iti asawa ti kaasi. Tawan to ti mga iwan kada kayo into nagkapsot kayo. Siyak nga eh. Adda di anak ko anam na ang mga iwan to kanya. Oh. Di ka mat na ipayan iti anak insan. Dahil nga rod ka eh. Awan anak kayo. Iso ti bagbagiyo ti bagbagaan nyo. Sana siya. Mangampun kay Kidya iti pagbalinan nyo nga anak kayo insan. Tasya, nakasigurado akon. Narabian ka man na nag-awid, James. Nag-overtime ka kadimanan, anak ko. Una na nang masapul at dubyak tagagat tapno mapaadal ko ti anak ko. Nagastos ngamin ti kurso ngayon nala na. Di mo una ibusor ti bagay, anak ko. Aginana ka mat. Basit sa mo ti inanamon. Kabailak na nang gundawayak tagtrabaho ta napigsak pa eh. Kentap no mapaadal ko ti anak ko. Mala, sapay la ko mga ronda makaturpos di anak mo. Nakapsutak mga minan. Di kan matulungan nga trabaho. Adon ti marikrik ng itibagay. Umada din sa ti hapit ko na anak ko. Makipagladingit kami bayaw, natayan na anti. Uwan nga ron manang rota. Bakit nga minan? Kan nakapsutan.
Wan nga rod, ngam biglaan mo ti papatay na. Ay, umunod kayo. Nasurok ang makalawas ang nagsakit. Inlaylayo na matan. Sa bagay, mapantay amin di bayaw. Nagasat kit din ni auntie ata, nadanon na ti kasta tawon na. Uy, Rod. Ang pulimi nga minti at idog tibiyag na ipag. Iswa pa check at tumawid akmat ka dananang. At itugto mo tibiyag ko. Agluto ka man. Nagsapa pang rabyan dahi ta? Pangaldawak pa ilang dahito ay manong kuryo. Kasangsangpot ko ngamin. Alay, naglalawin nga. Awan na luto. Iso kapilitan nga agluto akpay iti kanek. Awan ba't nga minan dahi di antia para luto yun. Uy nga ron. Baka pa ikawang matikawan dahi dinanang. Kudak tumot nga mingin ka mga asawa ka manayin. Tapno, ada para luto kan para laba iti kawas mo. Tanga isang kaulit mo dito nga ibaga. Ulit-ulitak mo't nga ibaga manong kuryo. An mo mo't ti asawa, no di na kamot maipaayan iti anak. Ah, Anak, ti kapatgan iti pamilya kunak manen. amo ka pang pangagan na kinsan. Ngaburay awan anak mi iti asawak. Naragsak kami latabay. No siya, saan nga agbalin ti kasta? Sukat mo kiti di asawa ma. Ah. Mangsapol ka iti ubing. Daytay maipayan na kay ti anak. Ay san, tiyak maramid na tayo san. Patpat gag unay ta asawak nga uray awan anak mi. Kasi nung to nga ro, ti mga iwan kan kain ton kumapsot ka. Mawan anak mo. Awan na. Agbalin kan to anak kakaase, manong kuryo. Guryola ka ingkag digusan, tapno masapat ta amang lukat ijay pwesto. Tane, Sabado ita. Sigurado nga adu taggatang itilako ta pa sa lubong. Siga ngay bakit? Nakadigos kan. When nasapa ka nagdigos itay. Ah, sige nga ron. Inakagdigos eh. Tasata manganin, bakit? Roda bakit? Bariyam da ito eh. 50 ti bariyam. Wala kay, atoy. Ato ti tao bakit? Iso nga agalibtak ka. Tama nga numatakawan tamanay. Ay, huwag nga rod Ang dadag iti agala itilako adi da bayadan. Gundawayan dati kinaado ti customer. Huwag nga ron bakit? Dagiti agnamnam ay at tao. Nairigap kong ti pwesto ta bakit? Ado, tinalakwan tayo ta. Basta weekend, ado ti customer ta. Wen nga rod. Ay naimbag tadaday ti pwesto a pagtataudan ti pagbiagta niya. Huwag nga ron Naibang ta nagatang ta idi dayto eh. Naragsakak, taurewan anak ta. Mayat latta, tilinangin ta. Gapu agin inayat ta, lakay. Gawit ka, manong kuryo? Ah, ni James. Mapantan, ditan kasarita ti kasinsin mo. Ha? Sigurado apabainan na tamanan daytan. Baybayan ta ano anyat kaya nasawan bakit? Ako mga agsaw-sao. Ay, kastalatan ti ramen yung agasawa, manong kuryo. Manang roda. Agkuy-kuyog kayo latan, ngem awan mat mako na nga anak yaw. Awan inspirasyon yaw, ngagbibiyag. Ay. Inspirasyon may titunggal may saan. Kan siyempre, ti Diyos, tigang runang inspirasyon may agbibiyag. Saan man natila pangiturturo nga iti saritaan insan? Angim sa bagay. Ang damat kit di tingwin nyo di balayo Isudan ati kaslanak yaw. Iso na lang, awan serbina. Ngamin, awan maitulong dagi di atingwin nyo intun bumakit kan lumakay kayawn. Di da kayo mataripato. Saan nakas kanyak? Anak, timpang pangrunak, saan nga asawa? Pinagadal ko ti anak ko. Ket ita, adan trabaho na. Ket isun timang tultulong kanya. Ay kat, nagasat ka James. Tada anak mo. Ngamkit de, sanda ka nga apalan. Maaklon mi no awan anak mi. Tinapatag, agbinbinadang kami nga agasawa. Tatang, sa anak akontento iti sweldok diti Pilipinas. Iso nga abroad. Anya? Dakdakkel ngamin nga adayo ti sweldo iti abroad no iti ti pangipakatak iti inadal ko. Ay ket makamu ka anak ko. Adakan ka dayta. No nya ti pagragsak ka mga ramidan. Nakasuporta aklat ta anak. Hello, anak. Kumusta kan ngay? Ita ka lang manan ngay mawag. Wan tatang, tani. Busy ako iti trabaho.
Adwa ka na yun ti pasyente may dito ospital. Ay, kasta ka de. Kaano ka ngagbakasyon nga ay? Ay, jak pa yan mo tatang. Ganwan gayam. Di kayo to kumamakmaklatin to nagawid ka. Tandan to kadwa kong agawin. Sino? Di foreigner anobyok, tatang. Nukasta adan nobyom, anak ka? Adan, ngam saan pa nga itati pa nagawid mi? Mabayag pa'y siguro? Kan plano ming daan kasar itinobyo. Aniya? Di ba't insan mo ti malabasan da iti kalsada, lakay? Agpailin samot. Ilugan mo, lakay. Uwan, bakit? Insan James! Papanam! EJ Limanong, ina ko magpa-doktor. Ngamawan mauray ko alugan. Umoy kalumugan na insan! Agpaili kami! Kastaya. Ay, sige man nga rod. Katagya manak. Nala, mangan kalaang bayaw. Di kag babain. Da kami tagbayad iti kanan tayo dito restaurant. Agya manak, ta ilibrida ka. Apay, anyat sakit mo aya bayaw. Agkakanat. Masadutak ko ma. Nagpa-doktor ta maulawak. Nga mo kasapulan mo't. Ay na, rumbang kumang at kadwam arumrumwar kan magmagna no kastang agul-ulaw ka bayaw. Huwag nga rod. Nga awan mo't mayaban na kadwa. Waiter, Narigat nga magpaiso ti awan kadwa na. what are you, man? Sana kaskada kayo. Ano, tarik na ti may sa agbinadang kayo. Ah, Bidot ganting bagak iti. Pudno nga da anak ko. Nga madamot iti adayo. Kan manipod na kiasawan. Manmanon nga agbakasyon. Sag paminsan langin nga umawag. Tabi siya kanayon iti trabaho na. Insan, talaga ka di nga ijayin abroad ti pag naitanda? Uwin, isan. Tada balay tayo siya bro. Anyat amom ngay. Amangan nalain na kanto di anak mo di abroad, insan. Adayo mapasamak ti kasta insan. Istrikto ti asawa na. Di na kayat nga adda sa balya ka balita. Kung di mo katulong kat di na kayat. aniya. Isu nga ay ayak ti bagik. Agmay-may sa akon. Nagrigat ti awan kat kadwa na. Ala, insan. Noon na may tulong may. Ibagam lang. Agkakaruba tayo lang, mate. Umay ka lang tayo di balay no kaya't mo ti ada kasarsarita na. Uwan manong. Talaga kasta ti aramidak. Makikaarubak lata na. Tapno dalat ta makasarsaritak. Sorry Noong palpalastog ko idi ti kadat anak ko. Inuy-uyaw kay idi ngawan anak yaw. Ala, di ka nagsangit bayaw. Napalabasan day ta. Mababay nak ngamin. Gapo ka dagijay nga bagbagak. San kaya nga itagnanayaw baka din ti anak mo. Panawan ng tulat ta tinadakil na. Ta siyempre, mangbukol mo't itibukod na pamilya. Malain san. Di mo na ayin ti bagay. Agda kami akadwam. No kaya't mo, umay ka nagnag di balay me. Ay, sana nakababain. Ano saklatan ti agmay-may sa manong guryaw. Biyang ti tao. Kaya yatan ni Tata Julio, tatang. Ay, agtala ka! Ni Hulyaw, tirumbaga pa kaya sawa ang tabak ng dayay. Ngam, tatang. Ay, napintas to tibiyag mo, iti sidong ni Hulyaw. Pagbiag ka to, akasla doon niya iti pudir na. Iso ang makikalay sa kakin ko nanay. Kaya tatang. Ay, sana natang ti ulo manay. Basta makikalay sa kakin ko na. May sala ko matisaw.
Umay ka, agid datan tarabiin. Sige. Umuna ka na maturog. Sumarunwak to. Saan kan samot ang naragsak? Kalkalpas ti kasarta. Umuna rabiita ita, hanggang nakalidliday ka. Saan? Nasakit lang amin ti ulok. Ay, ilutak ti ulom. Saan? No. At adang agsakit no mailot-ilot. Umuna ka na maturog, tas sumarunwak to. Sana ka makaturog no saan tangag kaabay manay. Alan, ubay kan. Time ton bigat katiyawid ka ni Jibalay ko. Anak, maturog kan. Sa anak pa yan makaturog. Agtugtugawak pa ilaan dito. Manay, umay kakit din. Di ka di makauawat! Ha? Manay, anya day ta? Awan, tatang! Sige, sige. Ah, Agit tatang nga roden. Agtan na kang aminan, ah! ah. Ay, ayatan ka, manay. Nagyarot ti panangarakop ko kan ka. Arakupan nakmet Nadagaang. kaya't mo tapaypayan ka. Saanan? Ah, Maturog takit din. madamdama pa'y. Makaturturog ka ka din. Win nga rod. Madamdama pa'y. Manay, ayayatan ka. Pilit na tatang na nga dayto'y alak kaya balot. Saan mo't nga rod nga isuda ti makikaida? Ay na, bagkalaksan dayto'y alak ay. Pagtala ka man. Di kag sangit-sangit takas ta. Pagimbagam ti pampanunutan may kanina nang mau. Apay rubo na ka. Pagsayatan mo ti bagbagamay. Agsagan na ka. Tayawin na ka ni Hulyaw. Ijayan da kalabalay na ti pagnaadan yaw. Ay na. Anya ngay nga ron numaisi na kan kada kamay. Daytang nga rod kat. Nasakit tinakam ko amang panaw kada kayo, nanang, tatang. No apay ngamin nga impaasawa da kadagos. Katsak kumapay kayat ti makiasawa. Di tan tumitla ti turong na. Nasaysaya atin na ni Hulyo ti pakiasawam. Ngam tay makatumpong ka ti ti di mo amaw. Kaya nagalas ti ugali na lalakay. Naibag ni Hulyo. Tanalawa ti nagana. Ada pa'y lugan na. Dakkel ti balay na. Di abroad dagiti tuwang anak na. O anya tamaw no alanda kanto di Amerika. Abumay ti kinarigat ti panagbiag tayo anak ka. Uray ko mano nakaadal ka ngamsamay. Gayayan! Pinagandaran ni Julio si Lugan. Kapag kayo sa nanak ko. Malaos to daytan. Ikaglugan ad. Bakit? May kan, tay palugan tati anak ta. Wine! Mangan kan manhay. Naimas din dasar ko at araon. Nalae nga agluto ti babaunan dito'y balay. Saan ka mabisin? Kaya't mo akanel. Awan? Nabsugak nga rod. Kanya't imbusog mo, hindi ka matnang nangan apulos. Uray merienda la kuma, hindi ka pa'y nangipaunag. Awan ganas ko amangan. Apay nga'y, Basta awan ganas ko nga rod amangan. kasta. Di napasbastusan kasta. Julio, di mo musmusan timak. Sana siya ti pagtungtutam. Tamaibos ti pasidyak iti kasta nga aramidam. Pagkipot ka. Agyaman ka kit di tayong kasar ka nga ure mamirmiraot ka lang. Diyos ko. Nagdadakal na iti mata na. Kamot-butang gayam dito yata ako na makaungat. Mangan kaun no saan, ha? When Julio, mga anak ko na. Masikog akon, Julio. Okay. Apay nga ro, saan ka naragsa ka mga ipadamag kanya ka masikugkan. Ko. San man na? Madilang amin tiriknak. Tatiam mo, nasingput ka. Ngam sumagmamanupay la abulan ang nagdenata. Ngam nagbaliw kan.
Nauyong ka matgayam. Basol mo matlag no apayan na uyong ak. Masurunak iti ugalim apakipot. Aywanam ta si kugmaw. Di kag bisbisen. Tapno sana mairaman nga agbisin ta si kugmaw. Nawatam. Uwan, Julio. Kili, anak. Adda pa sa lubong ko kan ka, anak ko. Anya data, papa? Dahito man, paborito mataraon. Hamburger with soft drinks. Adda pa chicherya. Mangan ka. Wow! Thank you, papa! Julio, sana nasaya at iti salon at no kasta ti kanayon nga ipakpakan mo kan ni Kelly. Apay sabidong ayaday tata. Sana nasayat ako na manay. Makadadaal nga rod iti salon at no kanayon ti kakasta akan kanen na. Aha, nakasao ka man. Si kaya ti gumatgatang iti kanen na. Uri may sa piraso at tsukulit kat di mo pa'y may gatang ang tanak mo. Magsasao ka kung namlan si Katibos Kung nan asino ka. Apay, si Katibos iti da ito yung pagtangan. Nakaado ka manan, Julio. May sa pailaang timbagak. Nakasangapulo kan iti na ibaga. Kahit. Anya nga rod, ti kahit mo mapasamak nga. Papa, mama, aga pa kayo kadimanan. Ha? Wen! Bayam! Ta sumapulak tumot iti pagtrabahwak. Tapno di ka sumanao akasta. Amo ka! Baknang ka! Idinto ta siya kat pobre aklaan. Julio, agsarita taman. Tangay dandan ni inal daw mutten nga agapata. Apay no, agsinatalangan. Wow. Tas si kagayam, ti kumari kiti sina Ay kadwa na. Day talagayam. Sina no sina. Ngande. No damadamag mo sa bali nga asawa. Di ka kundi reklamo, Wen! Awanan bibiyang kukan ka. Basta di na kumamutten bibiyangan. Ay, agpanunot ka na imbag. Di ka agdaraso daw sa nakaw. Basta man jakon nanang. Nauma akon iti ugali day a Julio. Pudno asa anak akab-kabilan nanang. Ngam ti emosyon ko ti maparigat. Kay kasano nga roda na nakaw. Diyak kayat nga ibati ti anak ko kini Julio. So dito'y balay ti pangibatsak iti anak ko nanang. Makigasang-gasa tak ijay syudad. Maanusam nga tati trabahom dito Medyo narigat. Ang dakal ti datong. Kunaknoan niya at trabaho tinyawag mo kanyak ng club mo dito Oy, napintas ka may laeng. Para ayab ka lang kadagiti customer. I-assist mo la ida. No kasta. Sa anak nga agpa-i-table kadagiti customer. Si Cameron. Amom, depende la daytan. Si kaano kaya't mo ti agpa-table? Mabit lang nga. Kasaritak ni nanang ko. Iso to yung mauawag. O sige, mapan ka pa ilang aron, iti rice rom. Tapno mangag mo ti inam. Hello, nanang. Ay na, anak ko. Ay, saan na kami paturugan to'y anak mo? Sangit na sangit. Sikat isap-sapulod na. May pa sinukon ni Julio. Ngam di na kaya ti sumurot iti amada. Sika magtisap-sapulod na. Ibagayo ta agawid ak tumutlaang nanang. Ay, kasarita man Sige, nanang. Hello, anak. Hello, mama. Kaano nga gawit ka? Anak, agawid ak mutla dagos. Wan. Agawid ak tuwan. Ala. Di ka nagsangit. Sikati kayat ko kay da, mama. Wan, agawid ak to. Manggad pa ni mama. Wan. Basta gawit ka na. Sige, anak ko.
Ala, babayan. Wan. Ala, maturog kan wan. Basta ti panunutem, adaak lang iti abay mo. Ah? Sige. Bye, anak ko. Ti anak ko. Wow! Nagmayad ti music. Oh, kaalaak na ita music. Wow! Come on, partner. Sumala kayo mat ngamin na. Loko kayo ha. Buy-buyaan dak matlatan. Hoy, balay! Gusto ba itan? Ika kanupay aginan ako na ni boss. Abay ay, trip ko nga rutig sala. Saan na natanggat yung ulon? Tama nga no, ikatin na ka ni boss. Nalpas kan. Okay. Okay, guys. Tomorrow again. Bye-bye. Hello, anak ko. Kaano nga'y nga agawid ka? Saan ako nga agawid, nanang? Kasano nga ron nga tiyanak mo? Kailiw na kakanaw. Mala, kasaritam. Ibagayo lata na tsak makaawid, nanang. Ay, basta kasaritam! Sige, nanang. Hello, anak. Hello, Mama. Kaano nga'y nga agawid kayo? Agawid akto, no? Awanon ti amam. Ha? Papanan ni Papa? Ay, basta. Sige. Tani, adabay aramida ka na ko. Bye. Awanan. Inidapnan, Lola. Na. Hay. Anyan jay inam. Apay ngay adi mo agawid ay. Saan tayo siguro nakayakayat ni Mama, Lola? Ay, saan ka? Kayat na tayo. Makumikum la siguro at talaga iti trabaho na, apo. Ay, makonsensya akpay lakay. Mapay, bakat? Wina, tapinidit ta jay anak ta, anak asawa iti saan na ngay ayatan. Iso akas jay ti aramidon na ita. Inaybayan na ti anak na. Para matlagan ko ti pinanunot ta. No, kasapulan nga daw tayo ti pamakawan para iti dayta. Aramidan ta. Basta sublian na kuman ti pamilya na. Win nga road lakay. Kanayon mo't nga ibagakin ko na dayta. Kanayon ti panagkid daw ko iti pasensya. Gapo iti panang pilit ta idi ken ko ana. Kasi magdapo ko ta. Binaybayanan ti inana. Oy, awan ka din planom nga agawid. Hawanen, friend. Dituya ko ni Tiagnanayon. Apay, di ka mailiw iti anak mo? Mailiwak mo ta. Anyangay. Aganos kami Jakmot nga rod ay ayatan ti amana. Hay. Sa anak anaragsak iti tayjay ang lugar, friend. Dito'y ti ayan ti ragsak ko. Kili, anak. Umadanin ti panagturpos mo iti kuleyo. Uwan, Papa. Kat agyaman kada kayo. Awanan yaman na. Pagrebengak ti mangpaadal kan ka, anak ko. Kat agyaman akmat. Tadi ka nang asawa iti sa bali. Nauray pinanawan na tayo ni Mama. Pamay na ka anak ko. Kan talaga nga impamaysak ti atensyon ko kan ka. Agyaman nak, Papa. Nakasingsingput ka kanyak. Ay, Oh, apay akalata nagsanaay kayo. malaglagip ko ni mamam. Pamasulag ti bagik no apay pinanawan na ta. Ha? Aklunak,
Nagbalinak anaulpit kan ko ana idi. Basit labidot na ungtak adagos. Papa, Sapay la ko ma, tamapakawanak pa iti inam anak ko. Ay na, awanan friend, bumaketan. Awanan ti mayat amang itebel kadata. Wen nga rod, uray pagkapela ko mati maisapulan ta, friend. Awan. Ay na, narsaak tamutin akas labulo, bumaketan. Kat, anyat planong ngay, bakla. Agawitan sa laeng, tayo talangan agmula iti kamuti. Ay, wenen awan mo't balay ta dito'y Manila. Iso nga, agawid talaangan. Wan naimbagan ka at adadya asawa kan anak mo asang putam. Siyak ngay, agbababawi akasan anak ki asawa. Ay, nangasawa ko na kuma. Nanang! Ay, manay, anak ko! Sika ka din, dayta. Nanang, siyak nga rod. Kumusta kayo? Ay, anak ko, ay. Apay nga itakalaang nga agawid. Kinapay adi may pulos na kontak ti cellphone mo. Ay, malala, sumrek ka man pa eh. Agyaman at nanang. Nang, ay na, anak ko, itugaw mo pa eh. Pagkawanan na ko, anang. Nakaliwaya. Di kay nasangsango nga inawaganan. Tatilatan trabaho, tinas asikaso. Ay, anak. Pudno aya, club ka na tinagtrabahwam ijay Manila. Ha? Nakaamuan yun, anang. Isaw, tiagwarwaras dito'y lugar tayo. Ada nga ta nakakita ken ka, ijay. Uwen nanang. Ayan ti anak ko, ni Kelly. Aday di balayaw. Nabayagan nga ijay ti pagnanaudan na. Kasta ka dinang. Manipod nag-high school. Kinaykayat nan, tinagnaud ijay balayaw. Ta siyempre, maitid amin ti amana, ti kasapulan na. Kailiw kung ti anak ko nanang. Ay ka, agawid ka. Tapno makita na ka ti anak mo. Nang, kasla mabainak mo. Alaki indig. Ay, umay ka. Takuyugan ka. Mapanta, ije balayaw. Agyaman akta nagawid kan manay. Ay ayaten ka pa ilang aging kaita. Inururay mi te panagawid mo. Pakawanin ta ko, mahulyo. Gapo, hindi papanaw ko. Sabay ko nga tamay ka na pa, hindi may sagon daway. Ay ayaten kalatang asawa. Isu nga urean niya't nagbasulam iti kalabas. Mapakawan ka. Kat pakawanan nakmet. Gapo iti kinaulpit ko idi. Amok. Naulpitakan ka. Isu apin manaw ka. Julio. Aywan. Ayan ti anak ta. Aday Jesseled. Ingka kasarita. Kelly, anak ko. Anak, palasang ka talagan. Nagpintas ka abim malasang. Dakil kan. wen, mama. Balasang akon. Kat ubingak pa di pinanawan na kami. Pagkawanan ako, anak ko. Pagbabawiyak, di ba nang panaw ko kada kayo, iti ama? Di ka agdanag, mama. Saan kayo akagura? Nga uray kaya't kayo kumaasidiran. Ngam itata nakita kayo manan. Rumimbaw lat tatipan ang ipatid ko kada kayo nga inak.
Kailiw kayo unayan, mama. Anak. Anak ko ay kailiw ka matan. Matpat din ka unay, anak ko. Patpatkan kayo, mama. Sana ka nagimulay ti sakit tinagam kada kayo. Isuasan kayo kumana pumanaw. Tagdadan na tayo manan kada papa. Wen anak ko. Dituya ko ni Tiag na nayon. Katagyaman at turay kasi nararamid ko iti kalabas. Inawat naglanta iti amahan. Biyag ti tao. No kasta, agawit kan diti Pilipinas, ana? Wen saling, iso apagsaganaan yun ti anak yo. Taumay kun ikasar. Ha? Si kakit dimot, ana. Ni Alvin nga anak mi ati mangikasarkan ka, taiso ti lalaki. Ay wen gaya man niya. Agkait, anyangal daw ti sangpot mo dito'y Pilipinas nga, ana. Basta, mabitan. Makabulan laangan ti palapsan. Adda akon tita. O sige nga, Raud, di ka madanagan. Tabarwa talaga ni Alvin nga anak may. Para kan kalaang. Oh! Nagmayaten adenggan saling. Wan, para kan kalaang ni Alvin, ana. No sumangpeten ni Ana agayem mau, sigurado nga raw da singiren na nagiti utang takin kuana. Sapay dakkel agatad din na utang takin kuana. Kasano asingiran na ta, kat agbalinto na manugang ta. Ha? Kursonada na dya anak ta. Imbagak ngamin amabain nga agaram. Iso nga awang pay nubya na. Kay kuna naman nga danubya na. Kung kuna na laang day jay. Ang amawan ka di, patpatyamot. Ay kit mayat ano dinan pabayadan ti utang ta, bakay? Saan ka no nga ruden? Takas tamot ti kunana. No katugangan na tantaon, di na tan singiran. Kayat ka na yamam mo kadagiti dadakkel ko, ispi. Alvin, madanagan na. Di daan mo amay sang unano tinubyam. Anya ko mati maaramidan da. Siyak ti masurot, ispi. Siyak ti mga sawa. Saan nga isuda? Alvin, Nakasaganak ang mangilaban kin ka. Tay ayaten ka unay, ispi. agyaman nak iti dayta panagayat, Alvin. Ay ayatan kamat unay-unay. Kayat kan nga ikasar, ispi. Iso nga ibagakon ka dagiti dadakkel ko. Tadumanon kami. Sige, ngam, kasla mabuti nga, Alvin. Amangan no sandak akayat aparakin ka. Saan man? Kayat da ka, ispi. Tinasayaat. Yamam mo kapay kadakwada. Sakbay ti idadanon mi. Nanang, adda kadwa kasi mangpait. Ni ispi. Nobyak. Naimbag nga orasyon, ana. Agmano ak. Ha? Ay, Alvin? Di ka man mangrabak? Ay, Sana ka mang rabrabak, nanang. Ni ispi ti bagbagak anobyak kada kayo. anya? Sige, sumrag kayon. Tay nak ituloy tararamida kaya kusina. Ala, umay ka ni ispi. Alvin, Di kagbabain. Tabumalay kan tumutin dito eh. Ipabalay mo, wan? Juan, Alvin. Anya mo day nga anak tan lakay. Dilakat na kapili mo tinitinubya na. Mas daawak ah. Kasla mauawanan iti babae. Dayjay pa'y mo ta babae ti naram na. Nanang, tatang, anya teraramitin nyo dito likod ti balay. Mangan tayo na. Ha? Mangan kayon. Sa anak pa'y amabisen. Uray siya. Sa anak pa'y mo't amabisay. Mangan kayaw. Sumaruno kami taon kininanang mo amangan. Tatang, nanang, amok adiyo kayat ni ispi para kanyak. Ng pangasiyo ah.
Tadiyo kumamot iparupa launa itinubyak ti diyo panangayat ken kuana. Nagado mabalin mo nga Armandita. Nga maapi aday jay pa babae. Anyalat sa dagiti kakabagyan kan kakalugaran tayon ngay. Noona no ti asawaan. Awan bibiyang ko iti sawon ti tao, nanang. Basta ay ayatag nispi. Kayat ko nga ikasar ti nobyak. Ay saan? Ado dita mabalin mo nga asawaan. Basta saan aday jay a babae. Anyalat lang nga dagiti apo ko minton ngay. Pasig nga unanaw. Ay manyak. Oray siya. Tsak kaya katawaan da tayon tao. Pulay dagiti unano kun kunadan ton kadatayaw. Kababain. Kan di mo't aday bagbagak kan kang armam. Jay bak nang agayam ko ijabrod. Ni Ana. Balasang pa day jay. Jak kayat day jay, nanang. Anyat di mo pangayatan ken kuana. Kit ado ti kwarta day jay agayem ni nanang mo. Ay basta jak kayat tatang. Ni ispiti ay ayata. Iso ti kalay sa. Aniya. Aniya. Pasensya ka niti impakita da nanang ken tatang ko ken ka. Ispe. Oh, apay nga rod nga agluwa ka. Mababayinak lang amin ken ka. Ken masyanak ken ka. Gapo iti sanda pa ng pampansin ken ka. Okay lang kanyak, Alvin. Sakbay ang nagawid tayo di balayo. Sinagana akong data reaksyon da. Tapno sa anak unay amasakitan. Sinakbaya. Ispe. Man nakaawat na. Tauray asino mat siguro ti agsaad itibiyang dagiti dadakkel mo. Saan amaliklikan ti kasjay adyarda. Tadida ni namnama amay sa nga unano tinubiam. Wen. Saan arumbang tinaramid da? Ala, pasensyaan talagtaydan, Alvin. Di ka nagliday. Nagyaman ak ispi ah. Talaga nakasingsingput ka. Awan mapasamak akasar, Albeng. Anya? Ngam tatang. Kayat mintag simpakin ispi. Anya nga minti kinayat mo iti day jay babae aya. Naimbag kumaano bak nang. Baknang aya daya babay, Albeng. Saan tatang? Butlagayam. Mapay ngagpatay kalaunay kinkwana. Ay, basta saan mi akayat day jay babae para kan ka Alben. Tandaan nam day ta. Agtaraytan ispi. Anya, amang ano ad-adago mura dagiti dadakkel mo. Makaammo ditan. Basta si katipilyak. Agyaman nak, Alvin. Ngam di agtaray. Amang ano dakdakis ti mapasamak no aramidan tatikasta. Sige. Basta din natang arudan. Anya, Adan nakam ko. Iso asaan arumbang tar aramidan dagiti dadakkel ko. Jak kayat nga inakamandak iti kayat kong aramidan. may mayat kumamat lang no agkasarta pa'y nga umuna, Alvin. Kasano nga rot ang makapagkasarta? Kat saan mo't akayat dananang kintatang ko. Isungag din natalatan Ispi. Ay, sige. Panunutak anay imbagday ta, Alvin. Apay nga awan pa'y ladya anak mau. Bakay? Ay na, awanan. Nagdanadan ija una ano ubya na. Ha? Nagabangda ka no ija ili iti pagnadandala kay. Anya? Talaga natangkain ti ulo na dyan nga anak mau. Mangibabain? Ay, masuronak nga rod. Surutan tantuman di anak ta. Amom nga ron tayang da? Wan, intad tigayam na ti address da ija ilay. Isumot la sana nagawid di kalman Kan isumot lang awan dagiti badbado nanditoy. Tanagtalaw gaya man. Anya? Napanan nagtrabaho ni Alvin. Iso nga aglaba akmatan. Kalpasan na, agdalo sa kon. Ha? Nagsubli nga ta ni Alvin. Apay nga ta. Addan samot na lipatan na. Umayan! Mabitlaan! Ayan ti anak ko. Ayan niya Alben. Kuha, napanan nagtrabaho na, tata. Ala, pastrakan na kamay. Sige, sumrek kayo, tata. Ala, mami nakawis mo tapumanaw kan ditoy, espay. Ha?
Wayne, alam amin ay nakagawaam ditoy. Napumanaw kan. Pasensya ka na. Di na kami kumagurguraay. Madang amin sa balay apang yasawaan may iti anak may. Anya. Wan, iso alading itin mi Ngam na saysaya at no panawa mo anak may. Tadi da kamot lasardangan ariribukan no di mo sinaan ni Albeng. Nana, adda na pasama kiti nagbaitan mi iti anak yu. Kahit anya kumanuad da. Apay, iti kasta kinabasit mo. Agsikog ka nga ta. Alan, ako kusem amin ay nakagawaam. Tapumanaw kan. Kung pangasay, di ka nagpagpakita iti anak may. Api-api nanawan nak ni Spay. Sa dino tayan na itan, nanang. Nakamiris siguro na. Asaan kayong agbagay? Isa pimanawin. Sa pulag tinubyak, nanang. Bye-bye, Amon. Ah, Inala na nga ron amin nakawusnan. Pinanawan na kan sa pulang paylaay. diyak ngamin makontak si cellphone na. Di mo't adayaw ti lugar da. Amang ano nagawi din. Mapanak ije lugar da, nanang. Ay saanay. Apay di mo amo ti sao, Alben. Kas kalaubing nga nasuker. Nanang? Agsagana kakit na mabiitan ti isa sangpot ni Ana. Manipod abroad. Musta, Alvin? Okay lang, nana. Nana. Si Kamat. May mayat siguro no. Manang tiyawag mo kanyak. Wano. Anak ko namlatan no iso. Ha? Ay, wan. Ada pasalubong ko kan ka. Oh, adoy. Nginginaan, Arelo. Ha? Awatam. Saan, nana? Alakit din. Awatamon. Adoy. Adapay na yun dayta. Oh, ipadas mo man. Ayag mo ti imam. Ha? Ha? Oh, adayta. Wow! Bagbagay mo. Eksakto kan ka. Ala, kababain na, nana. Di kag babayin. Kan, wan kayam. Kayat mo ti motorsiklo? Gumatan tayo ti motorsiklo. Ha? Kwa? Saan? Na, mabain la dayta. Ha? Kayat nakaday, Ana. Tatang? Wan, amo ka man nagbabain ni Alvin. Tasaan ang matagtagari. Sige, agsarita kayaw, tay nakmangalay ti merindayaw. Oh, at iti pagkatang yu iti merienda. Ha? Agyaman Ana. Anak ko, ado ti utang mi ken ni Ana. Ngam no ikasar mo, di na kamin singirin. Unay matintikas tangan aramido nyo, nanang. Siyak ti pagbayad yo iti utang yo. Unay ka matan, anak ko. Apay nga mingimutang kayo kinkwana. Kalpasan na, siyak ti pagbayad yo. Ala ka din, nasing pumut ni Ana. Kanada mabalin na itipihag. Nakunana kanyak, ano agasawa kayon. Asikasunyo la kanon tinegosyo na. Dua kayo ang mangimanihar. Alan anak ko, agpagpakaasiak. Dakkel ti utang mikan kuana. Iso please, umanugot kan. Jay lugan ni Ana ti simbang pet. Kita man ni nagpintas ti lugan na ni. No asawam ni Ana, kukuam tunday talugan. Saling! Umay nagtulungan, taadutin sangpot ko. Ala, umay kan anak ko. Sabdan ta ni Ana. Ispe, no sa di naman tayan mo ita. Kaya't ko tagkid daw iti dispensakin ka.
No aramidag ti kastoy. Manon abulan ngay uray ka. Ngam di ka simmang pahit. Pinanawan na ka di ka man lang nagpakada kanyak. Awan amo ka nagbasulak yun ka. Ngam no apay basta imbati naklatan. Isu apasensya kan ispi. No ikasar ko ni Ana. Pakawanan na kuma. Agyaman te manugot ka dito yan balay ti pagnaadan ta, Alvin. Inton bigatan ti kasarta. Nakasaga na aminan ang maaramat para iti kasarta. Ana. Apay atap-tapaya ang ti ulong. Nagsakit ti ulo. Ana. Diyak lakayat nga ibagakin ka. Apay. Diyak mo. Masansan ti pa nagsakit ti ulok. Grabe ti sakit na ita. Anya, tinasayaat. Ipan ka iti doktor. Mabit laang isaganak ti lugan. Kumusta ka na ti anak ta? Saleng. Lakay, adda ka no tumor iti utak ni Alvin. Kahit kasanon ti kasarda ita. Ay, awanan may tantan pala siguro Masapula maopera jay anak ta. Umay kami mahan, Ana. Kumusta ni Alvin, Ana? Kasjay. Marigatan lata. Manipod na opera. Simabalin ti attitude na. Anya? Ala, sumra kayo. Takitaan nyo ti anak yo. Adda iti silid mi. Agyaman kami. Sino kayo? Apay, di na kami mabigbig, Alvin. Kaduwak ni tatang mo. Diyak ka mo. Aday wandak. Di kay mo't ama mo. Ha? Apay nga akas tamot tinti bagbagam, anak ko. Saan kayo nga mo? Saan kayo ama mo? Kastan ti Jarna, manipod na opera. Ngam agsublinto matlakano ti normal a panunot na. Ay na, anak ko. Una yan ti kasta na pasamakan ka. Aywan, agtumarkan iti akas mo, Alvin. Umay ka. Pumanaw ka. Pumanaw ka. Di ka mamo. Di naksagitan. Burangan! Ha? Ay na, di mo pagsawan iti kasta ni Ana Asawam ni Ana. Ay, Pumanaw kayo. Pumanaw kayo dito. Saan kayo nga mamo? Mangan kan, Alvin. Subuan ka. Ay, apay at tinipay mo ti plato. Anya kamutan, Alvin. Kastala ka na yun ang aramidam. Tunggal pa kanon ka, tipayam. Panawan daw dito. Aglablabos kan. Mapoy-puyatan aklangarudan ang mga asikasukan ka. Dinakpay ka asyan mat. Makisama ka mat Alvin. Kinasayaat. Itulod kalaangan iya balayo. Kan ang maanusan nga asikaswan. Lading itag. Ngamso ko akon. Jak maanusan ti anak yo. Isasublatan yun. Anya? Di kay matanagan. Saan ko nasingiran dagiti utang yo kanya. Basta da kayon ti mga sikasukin ni Alvin, tamarigatan akon. Ag-surrender ti bagi. Total, saan kami pa'y matanag kasara iti anak yo? alakat, Ana. Sige nga, Rod. Ibati mo ta anak mi diti balay. Kat, agyaman kami ititulong mo kan kuana. Naimbag nga oras yo, tata. Ha? Sika? Masikog ka? Wen, tata. Agpakpaka siya.
palubusan dak kumaamang sarungkar kin ni Alvin. Nadamag ko ti panagsakit na. Isungaing karigatak timay. Mala, sumrek ka. Agdiretso ka ni tisilid ni Alvin. Alvin, apayakas tayo matan tinagtungtong palam. Alvin, agpaimbag ka kuma. Mga anak man, mabisinak. Mabit lang ha. Inak mga laiti ka ng ijay kusina. Ayan ni Ispay, bakit? At ijay silid ni Alvin. Masikog kayam ni Ispay. Wan nga rod. Kat naibaga na ni Alvin ti ama ti sikog na. Ay, nagsingpert ni Ispay ang mga asikaso iti anak ta. Linabaran na itay. Wan, nakaan-anos. Sana kas ka ni Ana. Uway, nauman ni Ana ang mga asikaso ni Alvin. Iso nga insublinan kadata ti anak ta. Ay, lakay. Dinto nga tamauman ni SP ang mga asikaso iti anak ta. Diyak mo paliiwan ta No kasta, pag naudan ta payla dito'y ni SP. Kit kapilitan takayat naman nga si kasuwan ti anak ta. At dayta, nalabaran ka manan. Kan nasukatan kan Alvin. Kasta umisam ka. Agpaimbag nawan. Tani, dumakdakkelan tay tiyan ko. Adanton anak ta, Alvin. Wen, naimbaga kon. Amom, SP. Manipod dimdan ka. Kasla si Maranta ni Alvin. Ininutan ti panagimbag na. Nana, Ay na, agyaman kami kan ka, SP. Wen, balasang ka. Agyaman kami kin ka. Ken pakawanan da kami. Iti naramid miking ka iti kalabais. Balasang ka. Uwan balasang ko. Sorry talaga. Kapo iti panagdagdag ibasit mi kan ka ide. Pagbababawian mi, SP. awan anyaman na, Nana. Tata, lipatan tayon tinapalabas. Kat ikarit, nga aginggat ka ba ilak. Asikaswak ni Alvin. Ay ayatag ti anak yu, Nana, Tata. Ay ayatan ka, SP. Ay ayatan ka mat, Alvin. Unay. Agpapigsa ka, wen. Tani, dandanin ti panagpas ngay ko. Wen SP, agpaimbagak. Para kada kayo iti agbalin nga anak ta. Biyag ti tao. Hello, Manong Louie. Nasayat met, kasinumbadan ti awag ko si kason niya. Itay pa'y nga awagan ka. Ngam di mo pa'y sumbatan met. Pasensya kan, Manong. Kalkalpas lang amin ti trabaho mi. Katapusan mo tan ita. Nagsuldukan. Inton bigat pa'y laang, Manong. Nayunan ti pawit mo Amom met nga do ti kasapulan ni tatang. Agas kanon niya pa'y dita akayat na kanin. Wan, Manong. Di ka madanagan. Agpawitak iti kwarta para kan tatang. Apaman amaalak ti sweldo. Itex na kadagos nunay pawit mo. Bye. Ay, mabit lang, Manong. Hello? Manong Louie? Ay, inadap nan. Kitjak pa'y nakasarita ni tatang. Itay pa ang makadlawak aso niya. Saan ka man na makaisam? Adda ka di parikot? Ay, kailiw ko laang ni tatang, friend. Kunak man no ni manong mo ti kinasaritam itay. One friend. Matlagayam. Kinasaritam kumamatan ani tatang mo.
Dagos mat nga inidap ni Manong ti cellphone na, friend. Impalagip na lang ti kwarta nga ipawit ko. Anya? Sweldo adagos ti sinaludsod na, idi sinong batak ti awag na, friend. Di nakpay kumustaan. No kumusta mo ti kasasaad ko dito'y Manila. Ay, una yun day takabsat mo, friend. Ngamnas kan nga agano sak. Taisumat ti mga asikaso kan tatang. No awan ni Manong Louie, sa anak matla ang makapagtrabaho. Adda ka di tiniipawit ni ading mo. Luwi anak ko. Adda, yung basit. Apa ya? Manula ang tinabati nga akas ko. Pasapol agumatang manen. Nagpartak mo ta na ibusin? Hindi pa ba't na palabas abulan ang ginatang tayo dayjay anak ko. Kinmaysa, san amabalain ajak agtumar. Ta amangan no kumaro ten anayag. Ano apiraso tinabate ya? 5 laangan. Babalin pa'y dayta. Umabot pa'y ti 10 aldaw tatang. Kasano nga road? Iro-aryo ta agas yo, tagod-gudwag. Tapno umabot iti 10 aldaw. Anya? Ay, sana mabalin anak ko? Naala kong ti kwarta nga impawit mo, Sonya. Ti agas ni tatang Amanong, di mo liplipatan. Wen, sangga ulit mo mat. Sa anak ba't ama naglilipat? Gumatang kamot lang iti agas kan prutas na. Saan ang mahilig ni tatang iti prutas, ading ko? Ibagam kan kwa na amayat ti prutas para iti salon at Manong. Mala, wanan. Ikatangap to. Agyaman ak Manong. Idapagong ti cellphone ading ko. Wan? Tadapat ti papanak. Bye, ading ko. Ni ading mo ka na iti kinasaritam iti cellphone, anak ko. Wan tatang. Kumusta mo ti trabaho na iti Manila? Sana mabaling agsagid ay Sonya tatang. Tawan ti pangalaan tayo iti maigatang iti agas. Kandad dumapay masapsapul yo. Sa bali man ti bagbagam anak ko. Damdamagag no kumustan di ajem ije Manila. Kandi na pa mabaling ti makiasawa tatang. Tapno matulungan na kayo. O sige, tarumarat. Kapay na dyan nga anak ko. Sa bali, tisong-sungbat na. Nagadayo, tisong-sungbat na itidamdamaga kingkwana. Ay, oo na yun, ayan ay dyan aluwe. Nanang, nemat kasinsin Luigi Limabas. Naimbag pa'y daita. At daakan ayon pagkrudo na iti motor na. Sigurado nga nga kwarta ti inaramat na. Sigurado nga nagapumanan ka ni kasinsin Sonya dayjay. Sa bagay pangalaan na kuma iti kwarta na. Kaday tama bisyo na ti ininto na rin na. Di na masango ti makipurdiya. Ay, naku nayupay nanang. Sayang. Imbis nga agtrabaho tapno makatulong iti kabsat na. Sa bali matararamidon na. Kaasi ni Sonya nga agtrab-trabaho. Kat iso, parelax laang dito'y probinsya. Relax ka nagsaysayang iti kwarta kung nayuan nanang. Kunakla no asino tinakatugaw dito'y balkon. Si kamagaya Manong Timyong. Di ka na ilasin adagos. Kumusta kan? Nasaya takmat ini siya nga din ko. Adda ka di pa'y nabati nga agas mo. Adda pa'y. No ammom apay busan, ibagam adagos kiniluwi. Di mo urayan ang maibusan ka. Ammom at amasapol nga inaldaw ti panagtumar mo. Wan. Ala, mabiit laang taagluto ak iti pangaldawan tayo. Sana makantigagara ka din ko. Kaya't ko lang tagaliwaksay. Mangal daw ka dito yun. Tanaimas tilutwag amasida. Kastaya. O sige, karon. Makipanganak karon dito yan. Sayang nga ang paiso. Imbag man tanalagip ni Uncle Tim yung tipim masyar ito'y balay nanang. Kaya't nakanumot ti agaliwaksayan ako. Iso na lang takaslakin mo tong. Ay, wan nga rod. Nadlaw kumot dayta.
Jak nga rod na bigbig adagos itay. Hanmad nga kasya ti siguro nga pamagi ni Uncle ide niya. Wen nga rod anak ko. Ay baka naibusin ti vitamins kan agas na katawanan tumaran na. Wenuhan kit din nga mangmangan. Isungakin mo tong. Adda ka no pa'y matagas na anak ko. Yung kayon to sarong karan ay balay da. Nohang kayo nga busy tapno makasigurado kayo. Alawan, bisitaak to ni uncle mo numalpas dar aramito. Adangon, tatang. Sa nino tinanggapam si Kaluwe. Agsapabot kan ti panagawin mo. Sa nino tinagturo ka may tinabi Nakainom ka. Kaya nakarugrugit pa itakawis mo. Di ka matan maumumay ti arak. Agsasaruno mo ti salsalo, suda malakay. Tagay sa lang mahinang kalaban. Dito lang, tinaginuman may tatang. Sa dino adita. Basta dita, tatang. Nagturin kang agmotor. Kasama mo nakainom ka. Delikado tag motor. Nukasta nakainom ka. Kasano aksidente ka. Kat awan ti makakita kang ka. Tangamin tatanggat. Negatibo tada ti panunot niyo. Think positive ka di, tatang. Naibusin ti agas ko. Pasapol agumatang ka anak ko. Sapay manulangan ti kwarta na bati nga impawit ni Sonya, tatang. Anya, inggatang mo man siguro na iti arak nga ininumyo ka nagitigag kayim mo. Kita amanak ko. Saan apang bisyo ti kwarta nga ipawpawit ni ading mo? Panunutom ko mamutirikat ni adim iti adayo. Sagpaminsan lang mo, tatang. Anya sagpaminsan, katunggal agpawit ni ading mo. Inuman ti pagdiritswam. Ala, umatang ako ni tagas yung tamat lang. Tamnawanan ta do sa uyo. Gatas, kanong vitamins ko ngay, naibusan. Agas laang tigatagag, tatang. Numano a piraso ti umanayan tinabate a kwarta. Iso tigatagag. Anusan nyo manen agud-gudwain Anya! Di mo ba't impakaam mo nga umay kagayam insyang ading ka? Kimutong kamamanon manong. Manula abulan asan ta nagkita. Ay, way nga raw. Saan kan samot amang mangan. Mangmangan kami mat. Iso na lang takurang ti vitamin at ibagay. Insardang kumutlaang ti panaggatas ko. Apay manong, insardeng ka din ni Sonya ti agpawit iti kwarta. Adamo ti pawpawit na. Ngumdakdakkel ti mapapaniti biso ni Luwe. Anya? Kinapudro na aling ko. Agtip-tipidak mutlaang iti agas ko. Imbes amay sa tablet, tumarag iti may nga aldaw. Kagudwala agad. Ne, apay ngay manong. Wan tawanin ading ko. Arak ti papanan ti kwarta. Tsak makasaritan ni Sonya. Tay bagak kumaking kwa na ti mapaspasamak. Ay sus, saan amabalin ti kasta manong? Masapol a kumpletuam ti agas mo. Saan amabalin a magudgudwa ti agas mo? Sige, tay gatangan ka payla iti agas mo. At dapay mo't basit anabati iti kwarta. At ka di tinamber ni kasinsin mo asonyakan ka. Josie, anak ko. Adamat nanang, apay aya. Ludan na mga rod tawaga. Anya ti ibagayo kanya na aya nanang. Babiit laang. Kitaam tiladawan ni uncle mo at imyong. Hala, kay motong matmanan. Wen, takurang ti ipapaunag na. Kunak man nagpawpawit ni Insan Sonya iti kwarta ka ni Manong na. Wen, adda ipaw-paw iti kasinsin mo.
Ngam saan mo't nga igatang niluwi iti agas ken gatas. Ta iti bisyo na mo't ti pangigasgastusan na. Ay, nakita nga nag-iinom da kadagi jay gagayam na ije sentro. Kan nakitak matlang nga kabarbaro jay piyesa ti motor na. Oh, makitam day ta. Saysayangan na lang ti kwarta nga irigrigatan ti kapsat na. No jak pa'y sinarungkaran ni uncle mo. Jak maamuan ti kasjay akasasaad na. Hello? Sino daytoy? Siyak daytoy, sunya ka anakan. Antiin siyang? At wan, imawag ka, tanapatag ti ibagakan ka. Ay sus, makapadanag kayo matanti. Anyat ibagayo. Kastoy nga ben, balasang ko. Nagpasyarak iti ayan nyo itay. Kat nakitak ti kasasaad ni tatang mo. Ha? Anyat napasamak kin ni tatang anti. Mano abulan laeng asaan ko anakita. Kat kimutong kidin. Anya? Kurang siguro ti kanan na. Saan laeng adayta? Tip-tipiden kano ni manong mo ti agas na. Good waan na kanumot. Isenti kasinsin mo Diyos iti ladawan ni tatang yo. Tapno makitam ka anakan. Agbambanugak ngagtrab-trabaho ditoy. Ngam kas tagayam tar aramidan ni manong. Di na amot agtungpal iti saritaan, anti. Anya jay ko namson niya? Agresign ka? Kapilitan Ay na, sayang mo't. Sapay kayat ni boss ti performance mo. Awan ngamin mga sikaso kan tatang. Ni manong mo ngay. Awan nam na maag iti dayi akabsat ko, friend. Napatpatag ti bisyo na ngam ni tatang. Anya? Day tatipod no, friend. Imawag ni auntie, kat motor kan bisyo kano ni manong ko ti papapanan ti kwarta nga ipawpawit ko, para kumakan tatang. Ay, una yun. Nagpuskol mo tiro pa day takabsat mon? Sugayam adi na kayat makasaritak ni tatang. Mabutang siguro no agipulong ni tatang kanya. Ngam, nag-resign ka? Pangalaam nga iti pagpaagas ni tatang mo, friend. Umdas mat siguro ti urnong ko, friend. Aglako aklaangan iti kumkumpur mi ijay lugar mi. At least, mabantayak ni tatang. Sa bagay, awan mo't lang peace of mind mo no kasta. Amangan no saan ka pa makafocus iti trabaho mo. Iso sige siga ti makaam mo, friend. Naibusan ti bagas luwi, anak ko. Gumatang kamay ko, ma. Aun ti kwartak tatang. No piyesa ti motor ka na arak. O kailangan ka nga oray ikastosam. Gam na masapsapol ta dito'y balay. Awan apulaos. Ipanam ngamin itimpaw iti ading mo. Amuyo mo't nga awan ti trabaho tatang. Kan maysa, di yu biru ka ng ti kwarta nga inpawit ni Sonya. Tay di pa'y napalabas alawas ana ibos. Di kan tumagamin agsapol kahit iti trabaho. No kahit yung timbangan, mapan kayo umutang yung store. Di kan sumanao. Ngala, hingga ipalista tinaga ni Sonya. Tamabayadan to, no da ipawit na. Di namot ngamin ng sungsungbatan di awag ko. Sikalat ako man ate mapaan. Nimbag kang kaa, tadda motor mong aramatam. Sayang ti krudo tatang. Pagpag na inyulatan. Uncle Timyong, papanan niyo? Mapanak umutang iti bagas, di tayo store juice kanakan. Wi, katno adayo ti story ito, uncle. O, ngaminan maisaang. Niluwi kumamatan atin apan, tadamat ti motor na. Sayang ka no ti krudo. Masayangan iti krudo, ngam saan nga masyan kada kayo nga magmag na. Mabanug kayo. Amo na nga darik-rik na anyo. Narigat ka sarsarita diya kasinsin mo ka anakan. Talaga sa bali mo't ti ugali na. Sige, sumrak kayo pa lang itabalay. Mangan kayo ita. Aglutluto ni nanang iti pangaldawan. Ikan kayo mo't lang iti bagas yu tapno saan kayo nga mabanog nga mapan ija istoran. Ay na, nakababainan ka anakan. Agyaman aklaunay
Sa dino tinangibaunam kan tatang Manong Louie. Sonya, di mo matimpakpakaan mo nga agawid kagayam ita. Sa anak ko mga agawid, ngam napilitan na tanadamag ko ti kalukwan nga aramidam. Sa dino tinangibaunam kan tatang kunak. Kwa, napanimutang iti bagas. Isupay laang ti binaon mo. Kat amom anak kapudpudot. Di ka mabutang no adadakas ang mapasamak kan kuha na iti dalan? Kasano kat di mo sungbatan ti awag ko. No inpawit mo kumadagos ti kwarta, idi nagtiksakin ka ide. Di saan ko maamabanog ni tata. Ay na, Manong aya. Di ka maasyan kan tatang. Urayam lang ni tatang Sonya. Agpasintro kami kadagiti gagayim ko ita. Bisyo manan. Arak kan babae manan. Di bali ata singgilak pa ilang Sonya. Awan agungad. Sonya, ay na, naimbag man ta nagawid ka anak ko. Una yan, tikas na alangayo, tatang. Nagkutong kayo matan. Baragsakan na klaunay, tanagawid ka anak ko. Ay, nakahiliw ka una yan. Kailiw kayo matan, tatang. Pang-aasim, tati ka ko man nagtrabaho itadayo anak ko. Di kay madanagan, tatang. Agnegosyo aklaan dito'y lugar tayo. Tapno at da mga sikaso kada kayo. Saan matgayam ang mapagtalkan day taluwi? Tapno at damad lang mangbagbagakan manong mo. Tanay, awanan. Dagiti biso na matantin into na rin na. No sana ti biso na ti papananti kwarta nga ipaw-pawit mo. Igatang na iti pyesa ti motor na. Di kay madanagan, tatang. Saan akon nga umadayo? Sa dino tinagapuam kasinsin Sonya? Napanak gimatang iti agas ni tatang kasinsin. Ay nanay baglaangan ta nag-awit ka. Saanan nga kakaasin ni Uncle Tim yung? Agyaman unay kadagiti na itultulong yu kan tatang idi awanak insan. Awan anya man na dadya kasinsin. Awan sa baling agtitinulong nohan nga data yung matlaang nga kakabagyan. Dakkel ti utang ko ana imbag anakam kada kayo kasinsin. Lipat mo day jay. Ay, anya nga yan ti planom tadta. Agsubli ka ijay Manila. Saanin kasinsin? Agnegosyo aklaangan dito lugar tayo. Tapno mabantayak ni tatang. Ay, may mayat pay Naulaw mat ngamin ang jakabsat mo. Bisyo tin into na rin na. Hanan sa nga mo tararamidan nan. Awan lang arudan ti maitultulong mo dito balay. Agawid ka pa'y anabartak, Manong. Apay, natipan panakal mo kanyak si Sonya. Awan ti ipanpanakal ko, Manong. Oo, nagtrabaho ka lang dyan Manila. Kunam lang asino ka matan. Ay, aguli mo kan, Manong. Maturog ka kitin. Alag dagiti ba ta pumanawak dito abala. Masurunak law na iti panagrupropam. Di ka agsaw itikas na, Manong. Tauray sinay sayang mo ti kwarta nga impaw-paw iko. Uray no pinagbisyong ti kwarta para kumakin tatang. Uray no saan ka nagtungpal iti tulagan ta nga iwanam ni tatang. Awan apulos tinangag mo kanyak. Ngalala, unan. Sigan dos to. Katsyak ti kambali. Day takat ti jak kayat kan ka, Manong. Di mo amo ti pakorektar. Di ka ba nanagan? Alagaw dagiti gamit ko. Tagna dagiti kalapaw da di tatapuldo. Makatawanan tinapalabas. Sipon pimanaw ni Manong mo dito'y balay anak. Kumusta nga tanti kasasaan la? Limabas ti motor na iti paraangan tayo itay tatang. Nalabit nga inuman manen ti papanan na. Di ba't maumumay ti arak na di akabsat mo? Diyak kayatan tag sa utatang. Dakasakto manen kan kwanan no at di ibaga. Di na kayat ngamin nga klunan ti bidot na. Di na pa'y kayat ti mabagbagaan tatang. Awan nangag na kanyak, idi sinaysayang na ti kwarta nagrigrigatak apara kumakada kayo. Ngam no agsasao, kasla siyak pa'y tinakabasol kan kwa na.
Bareng agnakam to anak ko. Sapay la kuma, takas tangag paiso, tatang. Nay, apaya magmag na ka, luwe. Sa dinaw, tinagapwam. Ito hindi kayong kondensyang. Itaman pa'y asaan ka anak ka motor. Invite ko ni ti utang ko ti motor konti. Anya? Dito ti pudnon ti. Ay, narigat at talaga ti maadaan iti bisyo ka anakan. Ay, nailaw anak ante. Ngamawanan ti naramita. Tayo utang ko batin ti motor ko. Agbalbaliw kan kaanakan. Husto nga minan ti bisyo. Tulungam kit din ni ading mo. Nawan trabaho, asikaswam ni tatangyo. Tapno makapagtrabaho ni ading mo. Saan na ante? Santa ka kasapulan di balay. Kan adajak kasapulan ida. Si kakit dimot kaanakan. Amom ka di ano umay ni ading mo dito'y balay. Kat kanayon na asaludsudan, no imimay ka dito'y balay. Tanabayag kanumot asaan ka anagaw-awid ijay balayo. Isuan na patag ka iti pamilyam, luwi. Makalawasan, ajak nakikita limabas ni manong mo anak ko. Wan nga rod, tatang. Wan no, nag-out of town da kadagiti gagayam na. Tatang, Sonya, tatang. Ni Manong Luwin sa tagtuk-tuk-tuk, tatang. Inkalukatan ti daw anak ko. Kasla marigligatan ti kapsat mo. Tatang. Mabit lang, Manong! Umayan! Diyan kung malusan ti sakit si tiyan ko. Ito rin ako may hospital ading ko. Allah, apa yan? Amay ko. Mabit lang, Manong. Tamang kita ak iti pagluganan tama pa ni hospital. Ala, mapadgan anak ko. Sa sumurutak mo ti hospital. Anyang iti ko na ti doktor, tatang. Yakam mo, anak. Kasarsar itapay lang ni ading mo ti doktor mo. Ang mga nanyamutin ti sakit ko, tatang. Ikararag tayo Asapay ko tasan anak aro ti sakit mo. Naalam siguro dayta iti kabibisom, anak ko. Di mo ngamin amo ti mabagbagaan. Ni, aday ti ading mo. Sonya, anya ti ko na ti doktor. Naalam day ta iti nalabas sa panagin inom mo iti arak, Manong. Ken, magasanak ka di pa ading ko. Addanam na maamaagasan ka. No isardeng mo ti arak. Ngam no natangkan lata ti unom. Amangan no agtinag day ta akansar. Saan? Diyak pa kaya ti matay ading ko. Diyak kaya ti madani ti kanser. No kastangarod, agbalbaliw kan. Tatang, at titikwar tayo. Paggatang iti agas yun. Oh. Ha? Nangalaam iti kwartam luwe. Tangdan ko nag-dispatcher jayili, tatang. Nag-applyak kas dispatcher. Kat naawatak mo tadagos. Ay na. Nagsaya atay nanak ko. Addan trabaho. Huwag nga ron, tatang. Agyaman karon Adda igatang ko iti agas ko. Ay, itit kuntukin ni Sonya. Ta iso ti mangigatang iti daytoy. Naimbag man, Manong. Nasapa ka nagawid ita. Huwag nating. Tapno makainanaak. Tamasapa man ti trabaho no bigat. Nukas na. Adnan trabaho? Huwag nating. Kat ikarik. Siyak mo't ti makaamoy ti agas ni tatang. Bumawi kita ading ko. Sayang, dagiting kagatang ko di arak. Masayang anak, tunggal malagip ko. Sorry ading ko, naimpang kuidawan kay saaskan na ti kwarta nagbanugam. Dandaniak pa'y naaddan iti sakit. Naimbag ata, naagapan adagos. Ay na, agyaman nak. Nakaamiris ka matlaangan, Manong.